Nagapasalamat ako sa opportunity nga ginhatag ni Lord kanakon nga nakapamasyar didya si Manang ko Miriam kay Nanay Luisa, o, di ba? Wow, oo. Nadumduman mo gid nang si Nanay, no? Dumduman ko gid, Day, kang una si Nanay Luisa, Day, kanami-nami ra nga klase mal-am. Kay kang una, kang pigado pa. Pero sige lang kaon na. Sige, hindi ka man maduraan, hindi man ka man maduraan gana. Hindi, hindi. Kang una, kang pigado kami sa uma, si Nanay Luisa ra ginadalaganan namon kis-a ni na tatay. Tapos, magfiesta ra, Day, si tatay ang nagaraha sa inyong Dumduman ko pa ra. Tapos, dar-a na kami. Oo, dumduman ko ra kay nagpa-London si Nanay, fourth year high school ako. Ang binalagari ni Tay Mando rang pangraha. Ti amo ra nga daw si Manang Miriam, bata pa ko, uso pa ra kauna sa tiyempo ni Marcos, mga may ano bala, may irigasyon ang uma namon. Oo, tama. Ti gadala-dala. Oo, gadala-dalagan takon kara sa balay ni Nay Silming kag ni Tay Mando. So, amo ra nga si Manang Miriam, ang kumbaga, malayo ron ang narating na. Pira ka kilometro na? Wara. Malayo ron bala ang narating na compare kang una kanamon. Bisan ako malayo man narating ko, di ba? Ti nag-edad ruman kami mon. Nagkakaedad ruman kami. Kaya amo ra nga daw, hambal ko, "Ay, Nang, dyan ka gali. Ang ko, hapit ka bala dyan, maraha ko tambo." Paborito ko gid ang tambo. Gitabuan man nga tambo ako nga. Na, ubusan na nga. Paborito ko gid. Amo gid ako ka mapinalanggaon sa akon mga parente, di ba? Halin kauna, Day, no? Kaya nga akon tana bokasyon. Ang akon guro nga calling, daw mag-spread goodness lang bala kag magi-good vibes lang nga dar-on sa mga tawo bala. Kag wara ko gaisip kon ano man ang akon nga. So, ang akon nga tuyo kay Manang Miriam nga ma-meet ko man tana kay nami lang bala nga ma-reminisce naton ang mga nagligad lang, no? Remember ang naton nga mga Basta bata pa ko, gadala-dalaganon ko sa kahon. Magto sa amon? Magto sa inyo balay. Tigapamahaw ka man sa amon? Udi. Although nga mga pigado lang kami kauna ang kawayan namon mga balay. Pero masinadyahon. Kag abi mo, Day, gusto ko maistorya kay ti pwede naton ra i-ano sa MMK kay. Ay, tuod. Oo, Day, ang istorya Ang imo life story lang, no? Life story. Kon diin ako naghalin kauna kang pwerte kapigado, nagpamutsatsa, makaeskwela. Dumduman mo ra, di ka pa kay nanay niya. Pero hindi man guro mutsatsa, ah. Daw timbang-timbang lang, ah. Nang, no? Timbang-timbang. Oh, pero tawag bala nga wara ka sa imo balay. Daw amo ra connotation ka tawo. Oo, kag ang akon nga. Sige, kaon na nga. Kag ang akon nga ginaano gid nga. Ako na maistorya. Ang Ginoo ang nagtao kang tanan kanakon nga nakapanaw ako sa Canada. Ay, oo. Kag naka, oh, so, wara ra guro kamaan tanang mga tawo nga si May Amor Titular kag si Miriam Butosal nga nagi-successful run, migahay taton na. Oh, ti at least makita nanda sa vlog ko nga amo ra bala nga migahay taton nang, di ba nang? So, kanami lang, no? Kag halin kang una tana, Day, kang gabi pa kita, siyempre, gaagto ka to sa uma. Oo. Man-an mo kon anong sitwasyon namon. Si tatay nagapananggot. Siyempre, amo ra kauna ang source of income kang mga mal-am mon. Si tatay nagapananggot, panguma kang amon nga indi amon uma. Ti, hasta nga, hambal ko sa kaugalingon ko, maeskwela gid ako, matinguha gid ako, makapanaw ako sa, ano, makaobra ako. So, hindi ko man na-realize nga makagwa gid ako, nga sa Canada pa. Ay, tuod. Daw hindi man hadlang ang kapigaduhon nga ma-reach mo ang imo nga Kay bisan paano, wara't nagasto si tatay, bisan singko kanakon kay pag-eskwela ko, nagtinguha takon sa akon kaugalingon, ang akon nga pagpanaw sa Canada, ang MTC College ang nag-sponsor kanakon. Ay, tuod na? May tuition ka, wara? May tuition ako. So, nagbayad daw? Ako, eh, sa tinguha ko, tapos nag-register ako kay tatay, ano, kay Manong Junior nga Arnaiz. Kay Nay Niang man, no? Kay Nanay Niang. Actually, ang balay ni Nanay Niang, isa lang ka balay ang bal-ot. Kay tiraniya, dayon anda. Tapos, buhay ka man nang, pila ka tuig na? The whole college mo? Di, kay nag-eskwela ako sa may UI. Gamay lang digya ang tinar ko, kay nag-obra ako sa may Ileco, Day. Ay, tuod. Nag-obra ako sa Ileco, sa may anda nga restaurant. Tapos, ginsupot ko ang kwarta ko para makapa-enroll ako. Ay, tuod. Pero dito, tinguha ko. So, karon, nag-agto ako sa Singapore, padara ko ni si Attorney Sebastian, and then, tapos, kuon ko, buligan ko gid sanda ni nanay kag ni tatay para Nag-ano ka sa Singapore na? Nag-BH. domestic helper, nagba-babysitter. Pero si Attorney Sebastian nagpadara kanimo? Pero kilala na to ang imo employer, hindi man? Hindi, hindi. Ang agency. Daw ginbuligan na lang ikaw? Ginbuligan ako sa agency nga sister-in-law na. Paano ka nakadabot sa Canada ba? Diyan nag-cross country ako, naghambal ako sa, kay sa mama mo, ah? Hindi, hambal kang pakarwa ta si Manang Rose nga Ledesma. Hambal na kanakon kuno, Miriam, ang akon nga Rose, lain man si King? Hindi, lain na. Lain, Rose man si King mo. Hambal na, Miriam, ang akon nga amo bugto na kinahanglan na ang babysitter. Tapos kun ko sa Canada. Canada? Tapos kun ko ma-apply ako, tapos ginpasulod na ang, ginpadara ko application ko, ginpasulod na sa agency. Tapos, ginbuligan ako ni Manang Rose nga Ledesma. Tapos, kay kinahanglan sanda kang, ano, kang nanny. Tapos, nag-ano ako, nakapanaw ko dayon. Tapos, ginbuligan ko. Kay anggod gasto mo nang pa-Canada, kay anggod man. Gaming to ko na. Ang akon nga amo sa Singapore, ginbuligan man ako. Ginbuligan man ikaw. Tapos ang akon nga So, pira ka to ka tuig sa una mo nga, ano bay, nga amo bay? Sa Singapore? Nag-4 ako ka tuig, tapos diretso. Oo. Tapos ginbuligan ko. Pira ka gali ka tuig didto sa Canada sa amo mo kara, nga nag-nanny ikaw? 2 ka tuig, tapos nag-apply ako landed immigrant. Tapos hasta nga, ginpaeskwela ko sanda tanan, eskwela ko si Nathan, si Glazel, sanda kara tanan, paeskwela ko pati ang iban ko nga hinablos. Tapos si Nathan kag si Glazel, gin-sponsoran, ginpadara namon sa Canada, ginpa-apply ko. Tapos sanda kang eskwela, si Nathan, tapos na eskwela sa MTC, nagsakay, ginpa-jump ship ko. Tapos kun ko, tapos kun ko, pangitaan ta lang ikaw digya kang para nga saon mo para nga maka-ano ka kang imong papel. Hindi lang pagbul-a passport mo kay ang birth certificate pwede run ria maano. Tapos, Nanay Lisa? Sige, sige. Guys, ang akon tana kadya nga vlog, wara dya it malisya, ha. Ang tuod lang nga nagkaratabo. Ginaistorya ko lang. Oo, wara, ang ginagyan namon, kag ang akon nga, kay kun ano, kun iisa-isahon ko gid mahibi ako. Hindi ko, daw gin-ano ko na lang, rough lang. Rough na lang. So, karon, pag, ano, kun-an ako kang miga ni, miga ko nga, kun diin ang akon nga bugto nga seaman, ti amo to ginpakilala namon si Jonathan kag si Jonah. Mga batch ko tanda kara. Hello, Jonathan and Jonah. Amo to nga naghambal sanda nga batch kuno sanda, ti wara tamon kamaan ka miga ko nga batch sanda. So, amo to, dasig lang ang connection. Dasig lang ang connection. So, hasta nga naka-ano sanda, nagpakasal, nag-ano sanda. Sa bulig kang bana ko, naka-settle si Jonathan. Kag nadara ko man ang akon nga Pero nalaktudan ta, no? Paano kamo nagkilala ka bana mo nang? Bana ko takon. Kundi nag-Canada ka ron, nag-ano ka ron. Ti dayon, diin kamo nagkilala na nang bay? Ang, daw kalawig-awa. Kalawig-awa. Rough lang. Basta nagkitaay kamo sa isa ka lugar, nag-meet up. Nagkitaay kami kang bana ko sa may birthday kang miga ko. Oh, mga rough lang na. Tapos then daw may connection dayon or buhay pa man gawa? Buhay pa, kay hindi ko magtaw ka ko number ko kana. Tapos kamo ni, pirmi kami ron gamit kay nagapangagad sa miga ko ma-disco, common friend kamo? Ma-disco. Tapos sunod-sunod kami hasta nga amo ron to. Pero mga year, ano man. Pero may bad connotation ka man about sa foreigner daan nang eh. Gusto mo daan mga Pinoy, ako bala hindi gid ako gusto ko foreigner. Ang akon nga isip, pay garing na ano man ako sa may didto sa Canada, ang hindi ko na amo to nga nagpili ako kang foreigner kay ang Pilipino didto sa Canada, ang iban mostly, especially sa mga barkada ko, mga mag-weekend gani, mag-irinom, magtiriripon, tapos pinabay-an asawa nanda, hindi takon kara. Ay, tuod. Ang akon nga ganun, ako kita, nagapang-girlfriend pa. Ay, kay ang uso man bala tulad, may sawa ka sa abroad, may bana ka man didya. Vice versa, laki, bayi. Amo ra. Mag-abroad ka, may bana ka to. Magdidya sa Pilipinas, may sawa ka. Sawa ka man. Vice versa, kon lalaki ka man, may sawa ka to, may sawa ka man dya. Kon bayi ka man, may bana ka to, may bana ka man dya. So, amo ra nang amo ra ang natabo. Tapos, very supportive. Tapos nakita ko nga mabuot, amo to. Basta ka waray pagsaway namon. Grabe investment mo dya sa Pilipinas nang. Sige, pang-ano ra, ana ra ka bana ko kwarta. Pati ang balay nga ginpatindog namon, ana ra ka bana ko. Kay pagbakal na kay Manong Manuel kang lupa, amo run lang ginpatindugan namun kang anggud nga balay. Nga para sa pamilya namun. Kay bati ko ang bana mo is very skillful when it comes sa contractor, sa example lang ha, isa ka mga obra ka contractor, ang manual gid tana kara, mga kun ano dyan ang mga ginaobra, mag-tiles, mag-ano dyan, tana gid ga-check na. Tana, tana. Kag gaano man tana nga ginaobra na man kon mag-alang-alang ay. Kumbaga, kon ikaw isa ka supervisor, ang indi maobra kang staff mo tulad, obrahon mo man. Kay ikaw gid ang pinakautok kang project. Tapos hasta nga nag-ano, ginpang-ano ko, nakita ko nga palangga ko ka bana ko, ang tanan nga ginapangayo ko nga ibulig sa balay, sa eskwelahon mga bata, mga bugto ko. Hasta nga Man-an ko ra. Man-an mo. Kay childhood Manang Miriam ko, si Manang Miriam. Man-an ko ra tanan karatabo. Actually, mga uma namun, si Tatay Mando, nagaobra. Dahil na. Kag ang Jerry tulad, ti amo ra. Ti tapos, man-an ko gid tanan. Ti tapos, sa amo kara nga time, nag-ano, daw gulpi lang nga pagpamana ko sa bana ko, daw gulpi lang nga gin-ano ko sanda, ginpagustuhan, as in, gusto ko nga malipay sanda kay sa pagkapigado naton una. Sa pagpalangga mo sa ginikanan mo, sa mga bugto mo, himuon mo tanan. Kita bala ang imahen kang martir nga representation kang mga tawo sa kalibutan, ang Pilipino. Day, ako ang number one. Tama, kay bisan kagigi takon, day, nga wara pa ko kapamana. Nagpangutang takon, kilala nyo si Manong Edsel nga kanto amo ra gapautang kanamun didto. Si Manong Edsel, tawag ko ra Manong Edsel, kay tiyo ko ra. Tapos, kabigi gani, day, nga mag-utang ko, kon ko kay kulang pirmi akon sweldo. Kag ipabulig kananda, hambal ko, "Manong, ipautang ako liwat." Kon ano tana imo kara nga wara ka pa gani katapos kang utang mo, mautang ka liwat. Ti kon ko kay ginapaeskwela ko, kag ginapakaon sa pamilya ko. Kaon liwat na nga, wara kay high blood, Manang? Wara. Nga, amo tana. Tapos si Manang Miriam, ginkaraan ako kay kuna itagua ang iban mo, 50, itao mo, 50 man imo, kon ko naglain buot ko kay Manong Edsel. Kay natudloan ikaw nga. Natudloan na gali ako, akon tana, abi ko, ginakaraan na run ko kauna. Kay actually, ang bata ko bala sa UK man. Hambal kang mga amiga ko, si nanay mo indi pagpadar-i kay may obra ra. Pero ti ang pagpalangga kang isa ka bata sa nanay. Amo ra ko. Indi pwede ra tana, indi ikaw pagpadar-an. Pero wara lang ako gapangayo eh. Pero kay naluoy takon kay Katbi nga ma-enjoy pa, tao na pa kanakon. Pero sobra na kung siguro tana day sa andar mo. Kag ang connotation gid nga martir ang mga bata eh. Mataob na tana sa parents sa pagpapalaki bala naton na. Ba? Tama na day. Amo ra. Amo ra nga. Grabe nang, no? Indi ko lang pag-isa-isahon kay kon isa-isahon ko day, masakit buot ko kag mahibi ako. Kag hasta ta parum-an, indi ta katapos. Indi matapos. Indi ko katapos. Pero at least proud ako, proud ako nga si Manang Miriam. May opportunity ako nga napatiraw ko tana kang akon luto nga tambo. Garing ang kulang lang, wara't mais. Sige lang, kay wara man ra iban kara wara man mais. Gani. Pero tan-awa bala kon ano kanamit. Wara tana ako, no, yun, makaon si Manang Miriam. May pinaksyo pa ko kay nga marot, oh. May sinugba pa ko nga. Napaisa-isa ko lang kamo, guys. May sinugba pa ko nga maya-maya, oh. Namit. Grabe. Pero nangubusan na ira nang kay kan-on ta dya iba nang. Pero akon tana nagkaon ko nga daan. Kay ti siyempre, ang gusto ko maistorya na lang kami ni Manang Miriam. Pero kang una, day, ginapangita ta gid ikaw. Ay, ginahandom ta ikaw nga, tapos ko din, paano ko, ginapangita ko ikaw sa may, gina-scroll-scroll ko ikaw, day. Ay, kon kis-a gani, bisan man-an mo run ngaran ko, indi mo ko makita. Kay karako man kang may amor. Indi, kag wara ko kamaan nga titular apelyido mo. Ay, oo. Kay iban tana ang apelyido mo kang draga, gina-ano nanda. Ginabutang nanda sa Facebook. Sa imo, ginadara mo ang Uhaldon mo? Oo, indi. Ah, wara. Sa din. Kay amo ria nga, pero may, kang uri na lang taton nag-ano gid sa may Facebook. Gani, may common denominator kami kara ni Manang Miriam nga tama tamon kaalwan. No? Kag kis-a, indi lang ko maghambal, no? Pero ti, siyempre, man-an ko ra tana kay man-an ko ra ang mga senaryo. Ti, amo ra nga hambal ko, nang ako bala tama man ko, ginaabuso man ko bala pirmi. Adlawan ta na lang, day. Adlawan ta na lang. But anyway. That's life. That's life. Kay duta dya nga luhaan, bal kay Manang Miriam. Wara ko problema. Tapos kung ko, ang mga problema nga karatabo kanaton, part la ra kang living a life here in this world. Pero sa akon, day, lesson learned gid, nakatuon gid ako nga I have to love myself. Indi ko pag-ibuhos-buhos ang tanan, lukduhon ang problema nanda. Tapos, ang ending, indi nanda nakita kon anong ginhimo mo, nga sacrifices mo, nga gin-una mo sanda tanan, ginpangimatyan mo sanda tanan, una pa sanda sa bana mo kag sa kabataan mo, para malipay sanda. But then, ang lesson lang nga gusto ko ihambal nga mabulig kita, pero buligan naman naton atong kaugalingon. Anything in excess is not good. That's not good. Anything, pati bitsin. Ang bitsin gani, sobrahi bala, tao bala saya, mapatay. Pero namit man ang bitsin in moderation. Na, tama. Pero ang ginahambal nga nagabaligya ako kang akon, binabuol ko ang akon lupa, nga ginabaligya kay nagbuang-buang run ako, napuldoy run ako, indi ra tuod, indi ra tuod. Tigya ako tulad sa Pilipinas. Indi ta man malikawan makahambal tana si Manang Miriam kang ana nga gusto. Kay amo man lang gakatabo, wara man ra gahimo istorya. Indi ra tuod, tigya ako sa Pilipinas, naglupad ako, indi ako puldoy. Uy, kabudlay bala magplete nga kan-o ka lang didya, tigya ka ruman, 150,000. Wara gani takon kapa-London, kay wara pa takon kwarta. Pero namin ko, ang kan-o ka gani natawo na? 64. Natawo. Day, 60 run ko bala, day. Natawo si Manang Miriam, 1964. So, we know much better. We know so much better ourselves compare sa mga judgment kanaton, di ba? Para sa ako, naga-vlog-vlog ako, hambal gani nanda, nagbuang na ako guro. Oo, ay, nagahambal man tana kanakon. Nano tana ra si Amor man, ga-vlog-vlog tana ra man, nagbuang ra, no? Pero kitang buang nga sa pag-vlog ko, nabuligan ko mga relatives ko, nagdulong ako didto, amot ko. Sa pag-vlog ko, nabuligan ko si Rafi nga ate. Sa pag-vlog ko, basta something nga, ang ano, love ourselves, tsakto ra bali Manang Miriam. We have to love ourselves more. Kag kon kaisa, kon may mga nagatabo man nga, for example, bugto ta, ano ta, gina-love man nanda ra ang anda self. So, garing lain lang guro ang pamaagi naton. Garing ang anda nga pag-love kang self nga lain lang pamaagi. Way nanda nga hul-on nanda kanimo kag sanda lang, anda lang. So, be careful ang mga iban kara dyan nga. So, kon ano man ang ginaistorya ni Manang Miriam, si Manang Miriam kara ang kamaan. Kay naga, ako tana, duty, balay, duty. Garing gusto ko gid si Manang Miriam nga, siyempre, public figure ako mon. Pirmi bala si Manang Miriam ga-comment kanakon. Kag pirmi ako galantaw. Kuna, "Day, ang magto ako dyan, pwede ta ka-meet up?" Ko, "Sige nang, amo dyan." Actually, may duty pa ko gani, burubay, pero okay pa man, temprano pa. Wara. Ano pa lang, 11, past 11 pa lang. So, kanami lang nang, no? At least nakapabisita ako kay Nanay Lisa. Oo, kay si Nanay Lisa, kadya kang una, kang gaming pa kami. Tama gid, makalwan si Nanay, no? Amo dyang ginadalaganan ni Tatay. Sa pagkagwapa tana kay Nanay mo. Day, gapanay pa ra sa una si Nanay mo tana, kang nakilala ko, gapanay kag nagaano sa simbahan. Diyosnon gid tana gid nga digamo kada pista. Garaha pa ra kang salad nga kamote. Si Nanay mo? Lakatan, sago. Butangan lang cream. Pero sa version naman tana ni May Amor titular, kang bag-o kami asawahay ni Nuno, taglima ra tana akong kaklase salad. Magpista. Buko salad, macaroni salad, ang potato salad, garden salad, kag ang ano ra bala, ang buko pandan. Daw gaga lang takon kauna bala dumwa, kay barato pa kauna gawa ang ano, ang cream. Happy ikaw nga happy takon bala nga daw kasosyal bala kang imo nga dessert section bala. Kapin pa ikaw na daw may nag-influence man kanakon nga friend ko nga caterer bala nga gusto na rako-rako nga mga dessert-dessert. Pero ti, sige lang, tulad di ra pwede na. Ti kamahal-mahal bala. Kamahal kag isa ka bilog nga cream, 70 pesos. Kakapoy. Ay, ka ma-birthday si Nuno, magto takon sa hotel. Oo, tama ka, day. Tapos, ikaw lang makalipay ka na lang sa kaugalingon mo. Total, naka-birthday ruman ako. Kag nagaparang kudog-kudog na ako, lima kang luto. Isa. Kag sa init man. Pati man. Ako, wara ang takong galuto, day. Wara kang galuto na? Kung mag-birthday-birthday, wara. Wara. Aray, kapoy. Ako mahilig gid ako, kita mo kang pista, ako assistant. Kang akon chief cook. Ako marinate ka manok. Ako marinate kang pork chop. Ako marinate ka, ako buhat lumpia, ako prito lumpia, pork chop, fried chicken. Wow. So, imagine bala. Ako, wow, wow. Tapos amo run ra, maabot run ang mga bisita kara alas 10. Isal-on nanda ra ang akon ginapangprito. Ti mga buot man akon mga paryente. Baw, Diyos ko, kanamit kang ana nga crabs. Ano bala na? Sawsawan? Pero wara ka man high blood, Nang? May losartan ako dyan. Wara akon. Tuod, Nang? Sakit, day, wara. As in. Ay, gift ni Lord ria, Nang. God is good. Kay ako garing kaparakaon man abi kis-a kanakon. Di ba nakaon man ko, day? Bisan naman nakaon ko man. Inom ka gani kang ano, kang babana. Kay amo rang babana. Anong babana, Nang, ga dahon? Dahon. Dako to, babana ko sa farm. Vlog na mo ra ni Lia, Ilongga pay. Abi ko bunga lang. Babana gid nga dahon? Kada aga? Pero hindi, bisan gab-i. Gab-i, antes ko magturog kay daw ga sleeping pills, namit turog mo, day. Ay, karako gali to ka dahon ko sa farm, di ba? Pira to ka puno ang babana ko man, tatlo. Pero day, mabuol gali ako pirmi. Air dry mo. Air dry anay? Air dry mo. Parehas ka balunggay to kara? Tapos butangan tubig? Nagagay mo ka kang balunggay? Dyan, may balunggay powder ako. Gusto mo magdara? Tawag ko. Baklan ko. Baklon mo. Hindi, ah. Shell? Gay mo ka, oh. Oo, mga timbang, timbang, mga staff, puro tanda dito. Shell, dara bala dyan, malunggay powder ta, Shell. Bag-o gid ra nanda. Kag katinlo gid kara bala kang pag-obra nanda kay didya gid sa lamisa gina-display. Ay, abaw. Amo dya, eh. Amo ra dya, guys, ang anda nga naobra, eh, malunggay powder. Wow. O, dya, oh. Kay kauna bala nga pwede pa kita kabakal kang capsule dyan sa Mercury. Ginabutang ra ka tiya ko nga madre sa capsule-capsule, ang triple A ra bala nga capsule. Garing kang urihi, ginbawal run kang Mercury. Ay. Ti amo ra nga mahal ra kauna, tag-5 ra ka pesos ang bilog mo, ti pira run dya nga daad ka capsule, ay. Ti taw-an ti ikaw karon lang sa Ziploc. Oh, thank you. Kay nami dya pamus-on mo, kag ang sa Cavite nga mga bata, kauna si Nonoy Noel, pirmi didto gaagto. Gadara gid ra ka balunggay powder. Ay, tuod daw. Ti amo ra ra garing, eh, ang hambal ko, sige, ano kamo, kay bisan para lang ra sa inyo nga panuktok, gina-almiris ra man. Gina-air dry ra nang. Tapos isanlagon siya gamay sa karaha, nga hindi siya masunog. Kag bukbukon sa almiris. Kag i-strain. Amo run dyang finished product. Tapos may mga particles ra, bukbukon naman nanda. Ti amo rang mga bata nga, Day Michelle. Ko, sige, buhat kamo kay Ano gani dya, Day? Dako mabuligan. Bagungon. Bagungon, namit. Wara ra sa Canada, Nang? Ama, ana, may dyan siguro, pero galing daw kalain man. May dyan man nga sanda nga mga Kag ka-hassle man bala magraha-raha. Nang, no? Ti namit ana nga makaon ka na lang, eh, di ba, Nang? Amo gusto ko sa Manang Miriam. Bagoong. Pero may gambal nga. Kari maya ako sa mag-invite lang kon dyan si sweetheart mo. Kay busy ikaw. Day, ano, ang bisan di mo tana dar-on to, kabuhi tana to, makita mo ra. Garing daw, gin-ano lang gid, gintugot lang gid ka panahon kay nag-vlog ako kaina, nag-comment lang si Manang Miriam, hasta daw incidental lang nga, Nang, maraha bala ko tambo, kaon bala dya. Nga, sige, Day, tabuan man. Kag tabuan man nga agenda mo dya, Nang, no? Ang kung ma-share ko, Day, kay Nanay Lisa. Gani. Nalipay man si Nanay, eh, kay basta sadya ta mo kadya kauna ni Manang Miriam, halin kami sa Pigado. Pigado man kami tulad. Di tinyo pigado, Day, ah. Pigado, di tinyo pigado kon hindi. Hindi kamo gani ginadalaganan ta. Ay, hindi. Siguro kay si Nanay daw sikat mo kauna nga mananahi mo. Mananahi ka na. Ay, kauna, hindi pa uso ang RTW. Nang, no? Tama, tama. So, ang mga tanan-tanan kauna nga mga tawo daw nagapatay. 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 Tama. Kay amo ra nga daw si Nanay tana. Daw may ano man tana na. Close kami ni Manang Miriam sa camera. O, di ba? Kita mo. Sige nang, kaon na, nang, kaon na. Kay nalipay gid ako bala kanimo nang magpakaon. Ako tana. Kaon ko tana, wala, tana, wala, di Ako tana, nalipay takon magpakaon kay Manang Miriam. At the same time, nanamian man takon kay gwapa kami nga darwa. Gani, day, ang pinagid kay importante, kay gwapa tamon nga darwa. Imagine si Manang Miriam, 60, daw 48 lang. Tuod ka, day? Kay daw nagnami bala buhok mo nang, no? Ti, nami pa gid kon wara ka stress. Gina-stress lang ako tulad kay may ginaasikaso. Sige lang, ah. Normal ra. Matapos ra pag-uli ko sunod, malagaw na lang ako. Tulad, may ginaasikaso pa ako, ano pa hindi ko kalagaw. Kasi ang pangabuhi is full of stress. Ang makontrol lang naton ay ang controllable nga mga bagay, ang hindi naton makontrol, hindi ta run pagkontrol. So, kon anong ginahimo mo, amo ra mga bagay nga pwede mo i-control, Nang, no? Tama, tay. Para mauntat run ang imo stress. Oo, tama. Kag hindi mo dapat i-stress ang bagay nga actually, hindi bala, Nang, makatao kang mayad sa imo. Ang ano, may ibos pa ko bala didya, gusto ipakaon kay Manang Miriam. Paborito ko, day. Shell, ang kalamay nga pula, Shell. Uy, salamat. Tawag gani, Shell, kalamay nga pula, Shell. Daw sa Vikings lang kami, ah. Wow. Thank you, day. Shell, pwede kalamay nga pula, Shell. Thank you, Shell. Man-an mo ako, guys, para kaon man ako. Ay, kaon di ibos dya. Sige, ngaran na kara. Kaon ibos. Ibos. Amo raw yun ko pakaon kay Manang Miriam. Paborito ko, abi mo, pira bala dya ka oras nang bantis maluto dya? 6 ka oras nga dabok mo. Ay, to, pay ginhimo ko dya, wara, ginbakal lang, eh. Abi ko, naghimo ka gid para kanakun kay baw special, gusto ko gid daad nang, eh. Oh. Oh, kanami. Grabe bala, no? Wow. Oh, guys, ano gani tawag kadya, day? Muscovado. Muscovado. Wow. Oh, ba? Muscovado, eh. At least Shell, kung ito, si Rankin, ipicturan na kami, kay naga-vlog kami, ti. Gusto ko i-document ang kaon Manang Miriam nga ibos. Guys. Oh, di ba? Sarap. Hello, Canadian people. Dyan na sa Canada nang ibos. May dyan man kung dar-on mo, eh, no? Hindi, kay may frozen. Ah, may naga, ano man? Frozen, day. Ay, to. Lain gid tana sa amo ko, day. Pero lain gid tana, eh. Ay, namit run na. Basta kanami. Amo gid ako kara, Nang. Very passionate gid ako sa mga parente ko. Kita mo ang balay ko daw ancestral home. Kag, it's a blessing. Ang mga tao, day, blessing ria bala, day. Sili, daw, anda balay dya, haw? Uy, daw, day. Day, pero ang ana, amiga ko, magtagol gani ayam, mag-vlog sila ya tudla. Hindi ko ni nami. Naga. Kay gina-abi nanda may, ano, may ang abuse kang animal. Ay, di nami. Hindi, hindi, idud, ah. Ipatya run. Ay, ipatya run. Kay na pa dya? Kay na pa ra nga dakol?